Ben, Happy birthday, Tol! happy 24th birthday! And this is your cake. Make a wish, make a wish. Make a wish. Make a wish dito. Pasensya na walang balloons tsaka party hats eh. Napakis na ako, Tol. Okay, Ano, blow. Secret eh. Oh, sige, it's okay, it's okay. Blow. Oh. Magic! Pwede na natin, Tol! Bilis! Ubusin mo yan! Tol! Okay! 24! Wala! Ayun na. Kabalik! Puro kandila. Magic and shit, man. Ano yung icing? Lahat tayo mag-blow. Ano yung... Sayang. Masusunog yung cake. Pili. Tol, happy birthday, man. Thank you, Tol. Yeah, happy birthday. Mga bisita ngayon, Clap naman. si Kyle, si Tom, si Arvin, JJ, Tite, Mrs. Sir, and si John, birthday boy. Ay, ayos yun. Si Hey, Mike. man, happy birthday! And ako. Ay, di natin sulo yun, no? Di pa kibalik. Effective ba niya? Amiga kayo. Siga naman, oh. Tol, wherever candle sa'yo, man, di mamamatay yan, okay? Oo. Ikulit mo pa sa ubandan, Tol. Yung kaya yung gapon. Kasi naman, di kanda. Kaya, Tol, tatagal ka. Magawi. Che, si Angkod, di ka bagong itanak kandila. Pangong. Ayaw chindo. Bubuhay ka mo! Buhay. Matagal kasi, 24 siya eh. Kasi nagbibilang pa yun, Buhay pa! Lala. Oh, sisindi pa yan. Tingnan mo. Yeah. Oh! Thank you. Yeah. 28. Lala. Thank you. Thank you.